Алтай аймаандағы Хара хус лагерьде ікінҷі тынағ тузы парча. Мында пӱӱл 10-ҷы хати республикадағы иң хыйға паза чайаачы олғаннар чыылысханнар. Аны тӧстеен Хакасияның ӱгредіг паза наука министерствозы. Пу чӧрімнің ӧӧн пӧгіні — артых чайалған палаларның сағыс кӧгізін паза чайаачы устарын тилідер оңдайларны тӧстері полча. Ағаа хоза мында олар 21 кӱн аразына хазыхтарын пиктеп, кӱс кирініп аларлар. Мында 200 олған аразында ӱгредігде пӧзік чидіглерге читкен палалар, чайаачы марығларда утханнар, халых пірігістернің араласчылары, школалардағы лидерлер парлар. 10 чыл аразына мында тынанған олғаннар пӱӱл пеер ӱгретчі полып пастағызына килділер. Амды олар арғыстарын ӱттертіп, олох туста аймах предметтерҷе піліс пиріп, прай саринаң тилідерге харатчалар. Пістің пӱӱн волейбол, робототехника, математика, технология полған. Пістің отрядта прай кізілер математиказар парысханнар. Ікі-ӱс кізілер робототехника, мин алты кізілнең волейболзар парғам. Піс мағат ойнаппыс вообще. Лагерьдегі олғаннарны ӱттертерге аймах аалҷылар кил парыбысчалар. Пу наада мында Хакасиядағы ДОСААФ-тың тоғынҷылары паза чаа кии кӱстерінің ветераннар чӧбі пол парыбысхан. Олар олғаннарға мастер-класстар пиргеннер паза аймах кӧрімнерҷе марығластырғаннар. Оолах-хызыҷахтар парашюттаңар кӧп хынығ ниме піліп алғаннар. Олғаннарға пу аар тиріглерні кизіп, посты сын чааҷы чіли сынап кӧрерге оңдай пирілген. Мында ідӧк ХГУ-ның студенттері практика иртчелер, чииттер пірігізінің араласчылары тоғынчалар. Пӱӱл хазнада театр чылы таныхталчатханда, лагерьде ағаа чарыдылған улуғ программа тимнелген. Мин мында мағат тынанчам. Мин Ис пилтіріндегі аалда чуртапчам. Анда мин мағат ӱгренчем. И мин пеер килгем. Пу лагерьде мин пастағын хати чӧрчем. Мин алтын отрядта, анда пістің 30 кізілер, мағат палалар, паза воспитатель, паза вожатый, уғаа хынығ кізілер. Мындағ оңдайнаң тиксі Хакасиядаң чыылысхан чайаачы палалар Хара хус тынағ лагерінде 21 кӱн аразына хазыхтарын пиктеп, арғыс ӧӧрелер таап аларлар. Оларның сағыстарында пӱӱлгі тынағ тузы ӱрге халар.